စာမျက်နှာ 9 လည်မယ်။ ဟုတ်ပြီနော်။ ခေါင်းစဉ်က အခန်း 2 ကနေ စတော့မယ်။ ဘာတွေများလဲ။ အပြောအ ဟုတ်ကဲ့။ ဒီနေ့က အပြောအဆိုဆိုင်ရာ နည်းလမ်းများနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ဒီနေ့ သင်ခန်းစာလေးကို ပို့ချသွားမှာ ဖြစ်တဲ့အတွက် အာရုံစူးစိုက်ပြီးမှ နားထောင်နေပါဦး။ ဟုတ်ပြီနော်။ ဟုတ်ကဲ့။ ခေါင်းစဉ်က ထိထိရောက်ရောက် စကားပြောဆိုခြင်း။ ဟုတ်ပြီ။ စကားကို ထိထိရောက်ရောက် ပြောဆိုနိုင်ရန်အတွက် မရှိမဖြစ်လိုအပ်သော အချက်သုံးချက်ရှိသည်တဲ့။ ထိထိရောက်ရောက် စကားပြောဆိုခြင်း၊ ထိထိရောက်ရောက် စကားပြောဆိုခြင်းဆိုတာ ဘာတွေများကို ဆိုချင်တာလဲဆိုတော့ ထိထိရောက်ရောက်ဆိုတော့ assault often ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာလိုမှာ ဘယ်လိုပြောနေရလဲ။ Assault often ဟုတ်ပြီနော်။ အဲ effect often ကိုဒီ စကားပြောဆိုခြင်း hotá hoó, hotá zin hoir ine assault often zare hoir ziyan hoito sair, ze addi ber uore hoito sair, iyanor torof te yoggor han hoibar torika adi no hobi. စကားကို ထိထိရောက်ရောက် ပြောဆိုနိုင်ရန်အတွက် hotáre asor ofan gori, borabor háçe fan gori hoi faribolla မရှိမဖြစ်လိုအပ်သော မရှိမဖြစ်လိုအပ်gori de, hamoke hamoke necessary dorhar de, héndilla အချက်သုံးချက်ရှိသည်။ အချက် howan ase bole? Hobi, အချက်သုံးချက်ပါပါတယ်။ ယင်းအချက်သုံးချက်မှာ စကားလုံးအသုံးအနှုန်း အသံအမြင့်အမြင့်နဲ့ ကိုယ်ဟန်အမူအရာတို့ ဖြစ်ကြပါသည်။ အချက် tinnan hín ki ki hín hoile, hote စကားလုံးအသုံးအနှုန်း ek nombor hín ki bole? စကားလုံးအသုံးအနှုန်း စကားလုံးအသုံးအနှုန်း mani ze word estemal gorir héçe, ze wo haya estemal gorir, wo haya híbar အသုံးအနှုန်း estemal, zeçe ziba estemal gora forer, híba estemal on. Hobi no? Prothom asé. Dutiyo asé óile, အသံအမြင့်အမြင့် Dusra nombor asé honnan? Abasor tula lama. Zeçe tula forer, héçe tuliyum, zeçe fela forer, héçe felon. Tesra nombor, nousum asé asé de yián óile, ကိုယ်ဟန်အမူအရာ။ Tesra nombor asé honnan bole? ကိုယ်ဟန်အမူအရာ sura bari go solution ale. ကိုယ်ဟန်အမူအရာ mani, zibaye hoibo body action. No? Ziyan hoito sar, hoibo de hotá gano cundor, hotár mana gano cundor, kintu hoar torika federa. Esek gora zane? Etolla hodde hoibor. Ziba niki uggwá ammu aya, ziba uggwá appa oye annene ze uggwá híbar body language zaher o, express o, ei jinis híyan o effect ofan cundor lafan gori hon. Hé no? Okay, tiniyan bole zoruri. Hobi. မိမိရွေးချယ်အသုံးပြုလိုက်သော စကားအသုံးအနှုန်းများသည် အလွန်အရေးပါလာပါသည်။ မိမိ hode nize ရွေးချယ်အသုံးပြုလိုက်သော ze añára sagalón ze wo heya wa basa gorí ziba estemal gorír, basi aró estemal gorír de, hé saga atóu annú miyadi, hotá ziba bacon ziba dir híbar atóu annú estemal lobole alluwe aiyé ba labad. Beci dorhar. Óine? Beci dorhar híba. Ajáu ma, kiyólla dorhar de. မိမိဆိုလိုချက်ကို ယင်းစကားလုံးများက ပေါ်ပြပေးမည်ဖြစ်သောကြောင့်ပင် ဖြစ်ပါသည်။ Hóde ziyán tuñí hoitó sór, hoitó sór de híyanoré, tuáñr cóbdo gane hoitó sór de mana ganoré express goríbo de hétolla. Óine hosé, tuñí ziyán hoitó sór, hoitó sór de dilor bútore asé de dilla, kintu zubanottú cóbdo bair gorí félai de ar dilla. Hén óile ki dilor bútore asé de híyan buzíbo de maincé, naki tuáñr zubanottú ziba cóbdo bair óiye, ziba hotá ziyán bair óiye, naki híyan buzíbo de? Óine, otoso tuáñr dilor bútore kenza asé ar dilla ógoi. Tuáñr aiyór maze, mainor maze mui ar dilla homot de, en main loi hoile ógoi, kintu zubanottú ziyán niyóille híyanoré dóribo de maincé. Óine? Hétolla hoóde zubanottú niyóle de híyane tuáñr cóbdo híyane tuñí hoitó sór de híyanoré zahir goríbo de hétolla, e hotár estemal óde óde ónnan beci dorhar de. Accá, te fé du, hoóde arek saidor maze saile, ကိုယ်ဟန်အမူအရာနဲ့ အသံအမြင့်အမြင့်တို့က မိမိ၏ဆိုလိုရင်းကို အနည်းငယ်ပြုပြင်ပေးပါလိမ့်မည်။ Arek saidottú saile tuáñr foila to estemal ziyán hoó fore yián hoiyó, thík asé. Kintu arek saidottú saile hoóde honnán hoi faro ni, tuáñr ehón hoiyé de body language adde, ar atte anni anni abasor tula lama, no? Ziyánore zeddur dun di, zeddur uzon di hoó fore, yiánore heddur uzon di hoó, ziyánore zeddur lamai hoó fore, yiánore lamai hoó. Yiáne yó မိမိ၏ဆိုလိုရင်းကို tuáñr hoitó sór de murad ziyán asé, tuáñr murad ziyán asé, murad híyanoré anni iye somainna gorí ပြုပြင်ပေးပါလိမ့်မည်။ Solmol hon gorí dibo yián. Oke na re? Tuáñr dume, tuáñr tula lamaiye, tuáñr body language e, ó hoitó sór de jinis yián mazé atto akku ki goríbo, héçe kessú, e haddán bec kom táile iín hon gorí dibo hoóde. Hobi. To accé toón kúdi, hé accé tiniyan, ဆိုလိုရင်းကို နားလည်ရန်အတွက် hoitó sór de híyanoré buzáibolla, ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်ပေးကြပါ။ Tiníyane berai surai gorí, hoito sódde híyanor mazé modot gorí, hoito ziyán sór, híyan wai dibo borabor. E tiníyan fúañti cámil táibo. Buzón né hoó de né hotá? Sular jut idí. Ín ki ri? Sular jut. Tinúa borabor zar zagatte tákile no, toi ore deci dile borabor táke de. Kintu zodi uggúa bec kom ó, deci ek kaite no óibo. Yá, yó tinnán asé héçe. Ene saga atu anu. Tuáñr sagalu atu anu, we haya atu anu. Tuáñr ate ani ani. Tuáñr bari ene ko he amu aya. Tiníyane zodi biye biye zon zon zodi ham goródde óile, tuñí ziyán hoito sór, híyanor tora borabor fuli fil táiya goríbo de. Noóile honó ekkanottú na ekkanottú wik táibo de. Tuñí bago ammen tage sulu zigo. Tuñí hakiki hati hati ki hoito sódde yíanore na tontuga. Fúnoinna zara asé tara na loiye kengoribolla? Buzíbolla. Te luen sa miya atun chuye. Te luen sa mani lekí di te luen sa. Hoiti te luen sa. Zero amme peddo ate. Hobi no? Zero amme peddo ate ane ne. Iba lekí di te luen sa hoiti te luen sa. Te luen sa mani óile honókkan ham cúru goríbolla buli rasta muda dahái don. Ziyán tuñí maincóre bái ite ókkolore ziyán buzáito sór, na tontu, na tu zara asé, hítara fúnoinna ókkolore ziyán buzáito sór, híyan borabor buzí faribólla modot goríbo de muda óilde tuñí ehón zin aiccá tiná hoiyé, uine modot goríbo de, uine óilde muda. Tuñí hakiki ki hoito sór de, híyanore muda dórai dibo jinis uine. စကားလုံးများကို ကောက်ယူအသုံးပြုရာတွင် စဉ်းစားစရာများရှိပါသည်။ ကလေးငယ်များကို သင်ပြောစည်းစကားနှင့် သင်၏အထက်လူကြီးကို သင်ပြောစည်းစကားကို တူညီပါမည်လော။ Hoito sádde kitab holai, စကားလုံးများကို zin cóbdo ókkol, hotá ókkol bair goríba hoiba, inore ကောက်ယူအသုံးပြုရာတွင် inore feçaliyare hoibe cót, ziyán hoó foré hoibe cót, အသုံးပြုရာတွင် estemal goríbar cót, စဉ်းစားစရာများရှိပါသည်။ Éçe báfa kessú asé nái? Hotá ziyán estemal gorór, hotá ekkán cóbdo ekkán añáttu hoó forer. Hoó forer de hotá gán ainné hoibólla buli, kintu hotá yián zaré hoiyúm, tar loi hotá ziyán hoibólla ainné híyan loi suitable no, layek no. Hotá yián mazé amattú ahé aká di oñsi rakí diya fore, birik dóra fore, asé náki nái? Hotá yián hoidé thík asé, kintu añáttu cóbdo, for example, ete tuáñra gaa no zai aró mone mone zo Arkanot, mone mone hoçé zo ya, ya mone mone Arkanot giyé dóro, ere no. Ek decór bul arek decór gail, ó ki no? Eçé eçé yián dóri no faribá. Eçé to ehón hoifán, yar age hoifán, eçé to cóñço óiye dhoóñr loi, dhoóñr óiye cóñço loi, hotá hoibar somot aññí aññí hoó de íba eçé arekkán cóbdo, ó ki no? Eçé honó yián fartókko nái. Kintu añárar Arkanor maze agor ziyán bou attá de haçe ikká mone mone di feçai, héçe ziyán aññí cóbdo estemal goittám, híyan hontar cóbdo? Aññí cóbdo ziyán asé, yían óilde boro zonor cóbdo. Óine hon ze? Hó, híyan. Até aiyó zi gore de ítara. Até aiyó nizottún aró zin cóñço asé, híin loi aró hoibar somot ze nizor uggúa, nizolla attú annu óilde nga, yáni añárar hotár mazé hoibo aññí. Ziyán cóñço íte óilde hotá hoibar somot ze hé tóile ki? Mui. Óine hon ze? Mui, mui hoi aró hoibo. Albatta honó uggúa cóñço íte óilde hotá hoibar somot atikká aññí hoi félai tóile, yían ekkán biyaddop, biyaddopor lisor mazé goli zagói. Ki uçá ustad ókkol ekkán aññí aññí hoi aró hotá hoór uçá. Bami somot hoó buli nga de cuendo. Nga de cuendo. Cuendo hoó de yíanor tabóte añára hoón be zani di ekkán. Nga hoó de yíanor tabóte yían añára dóri táki di ekkán. Kintu dinor mazé kúbi fartókko asé. Ekkán ziyán niki cuendo hoór, cuendo mazé tabóte asé de diyan. Cuendo mazé tabóte asé de hoón. Diyan. Ziyán nga hoór, nga hoór diyan mazé tabóte asé de diyan. Ziyán cuendo mazé tabóte diyan asé hoór hín ki ki hín hoilé, zibá cuendo hoór, cuendo mazé tabóte diyan de kintu ekkán fassán óilde, ziyán cuendo hoór yían mazé နှိမ့်ချသည့်သဘော fa gorér. Ekkán ki tabó fa gorér de? နှိမ့်ချ. နှိမ့်ချသည့်သဘော mani zibáye hoór híbaye cóñço kúalai ar hoór de. Ó ki no? Oboicco. Zibáye hotá hoór, yían cuendo, cuendo estemal gorér mani, aññí, aññí estemal gorér mani, aññí tuáñttún aró cóñço, tuñí añttún aró boro, yían zahir gorér de, a hoiyát. Cóbdo yó hoódde hotá yían. Ó ki no? Ekkán failam. Dusára lomboror cuendor duriya tabóte óilde, ယဉ်ကျေးမှုသဘော။ ယဉ်ကျေးမှုသဘော mani óilde akhlaki fa goré fán gorí hoóidde. Otoso aññí dhoóñr ói giyói. Hodún manúic lop faiba, jamaat ól aiccé, gura fua uggúa intu duni lop faile, "Futu, tuáñr abba hoçé?" Manúic híbaye, héttor manúic híbaye, éttirín fua loi tuñí tái mater de, fua ibáttu manúic híba Bormat táite private foijjíl de niki? Hon na, hon en niki? Noó. Tó ki manúic híba, héttor manúic híbattu uitar loi tuñí tái mator nan dorkar noó tó. Tobuó hoódde tuñí tái, "Futu, tuáñr abba hoçé?" Hoódde no táibo, tuñí tái mater. Hé tuñí ma hoibo, aññí dhoóñr ói giyé hoódde, ibá cóñço en niki? Mui de ibá bodda ul táizzon boice, mottún cóñço de niki, ibá tuñí tái mater de bolla. Noó. Ki Ki dahá de yián? Akhlak dahá de bi. Yián se polite hoó de jinis yián ore bi, normi ektiyar gorí ar hoó de. Hoó ki no re? Tóile buzá giyé, ကျွမ်းတော် hoó, yián maze bi ကျွမ်းတော် estebal goijjé de, ibá dhoóñr ibá adiye. Yián maze ယဉ်ကျေးမှု သဘောပေါက် goré fangori. Hoó ki no? Óile ekkán cóñço ye dhoóñr loi hoó biccór maze zibá mui mui hoói ar hoiyé, ကျွမ်းတော် estebal goijjé. Yián maze óile ibá နိမ့်ချသဘော, cóñço de tola cóñço kuala hoiyé. Ar ekkán dusra nombor or tobotiya zibá maze niki dhoóñr ibá adiye cóñçor ektiyar goijjé de yián óile ယဉ်ကျေးသဘော. Hoó ki no? ကျွမ်းတော် tobotiya de yián failam. Ar uggwá ငါ, ငါ hoó de ibáttu tobotiya hoó. Duiyan. Héçe ek nombor or tobotiya óile, ငါ hoó de ibár maze ekkán ရိုင်းစိုင်းသဘော. Ekkán ki tobo asé de mane? ရိုင်းစိုင်း goron. Mane óile ar raing, ar hotar maze. Ar hotar maze, fuaijja, fuaijja, otoso age oinno somot tuñí tái mati. Zette hoijja óiye, maramarir sombok. Hétte ar tuñí tái lojja óiba estebal gore niki? Fita falla di fela. Te rul falla di fela. Ken hoó? Yar age hono to tui tene ofune híba zuban ttu. Ói ne re? Kintu hé te tui te hoó fela. Tui hobordar more gar zun aix. Oma zin dibe tui te aiccí de mane, tui te mati aiccí de mane, zekken tui te in mamela dile mood kela bodoli giyé, situation kela bodoli giyé. Hé te ရိုင်းစိုင်းသဘော le ar hoó de. Há, မင်းငါ့ကို မသိဘူးလား. မင်းဘာကို မေးလို့လဲ. မင်းငါ့ကို ဘာကို မေးလို့လဲ. Tui more ki taijjos de? Hoó ne ki no hoó? မင်းငါ့ကို ဘာကို မေးလို့လဲ. Tui añáre ki buli taijjos? Hoó bi. Yián maze zibá ငါ estebal gorér. Hé, ငါ, obo ma ဆရာသမား uggwá ye တပည့် ókkol loi hotá hoór. Ustad uggwá ye cagird loi hotá hoór. Hé, ငါ သွားလို့ရမှာလား. Hé, ငါ ဝင်လို့ရမှာလား. Fusár lodde, mui goli farim né? Hé, ma siyaye zodi ငါ estebal gorér de óile, osubida nai. Biyadob dóra zaibo niki? Masá ibá hondilla biyadob, añára baró kilo cómot dóri tuli matare, mane kiyóno? Endilla no, haron óile híban, híban, híyan, híbar códdo. Híbar códdo loi híba harari dóile ar dóttu mata for. Ói ki no ore? Thík asé. Kintu ko hoó de kitab óle, hoó de yián ရိုင်းစိုင်းသဘော. Yián kitab bole? Dusra nombor or ငါ r tobo, ya dusra nombor or óile ငြိမ်နေသဘော. Ake kitab bole? ငြိမ်နေသဘော mane óile, hoó de dinizon close de yián ore dahá de. Añí duwa, añí uggwá huzur loi aró muhaddes, duriya muhaddesor level loi aró uggwá huzur loi aró boro mata añár bicí ador goittó. No buzó hotá? Bazarottu aiyóre añár cycle loi zar. Cycle loi durottú dekír ar cycle ttu lami giyói. Añár fitottu ar uggwá fuaijja asé. Cycle ttu lami, ite hoó de ki lamor ká, ite no dekíba. Lamor ká, añí hoó de folana aiyé de, huzur aiyé de, lami de. Héen hoi, añí héen hoi to, baade honte, more hoó de, hoó de, ga kela huzur modde ze. Mottú zeddur izzot goríbar way asé, kulle beggúnore zahir gorí aró zeddur gora fore dur goijjóm. Fisottú zibá asé mor fúañti fuaijja ibá hoó de, honte hoó de, hoó de. Otoso mor fuaijja, ekkán rule asé de, mui loi aró tuáñrar uggwá ustad loi aró fuaijja, mui tuáñrare fonná no forom mui. Tuáñrar ustad zibá asé híbar loi mui loi zodi colleague fuaijja ódde óile, tuáñrattú more ustad hísabe somman dóna zoruri. Ó ki no ate? Obiccó endilla diya yó za. Hoindé no hoiyé de niki? De. Ya mui híbare izzot gorónor layek de héndilla uggwá hásti loi ibá ki mater, tui tai mater, mor fuaijja. Otoso híbattú yó mor héndilla respect dóna accíl. Ya mui yiánor maze kúb se maicce mane mikká moyom. Dilor bútore zobi zoba gorá táke engán mamela. Mottú engori zeddur dur, mor zeddur ar cóñço, ettú no cóñço no faro de. Hé dure baade respect diyum. Ibá tui tai matile gura to maine gura. Ettú ehón main gura jinis yián buzí no fari, ere zobi zoba gorá táke. Kene yián jinis yián zani fari. Ibá cók gorí giyói, añára zaga zai, hoddúr zai, ere mottú yián, ere to hozom no ótto. To sar modde ki mamela? Mui kiyán maittam no dekó niki tui? To tui hala, hé. Ibá hondó no sino, hondó na. Ibá ar bonai, bodda zamai, bodda bonai ni, bonai ni. Hó, bonai, cúndor, ó. Toi, ó, accá, thík asé. Zibá hodún fuainde ustad ókkol loi tui tai mate, bodda tui zaibi, maicá tui zaibi goi de hó. Híba híyamma tui tai matte mani, híyamma de ရိုင်းစိုင်းသဘော goijjé de, híba ar reng matte ustad loi matar rulor khelaf óiye. Ehón zibá híyamma de tui tai matte bodda zaibi goi yián hoór. Héte híba ki ရိုင်းစိုင်းသဘော naki ငြိမ်နေသဘော hoó sai? Beci close de tolla, beci fuaijja, hás fuaijja óile, hás fuaijjar maze tui tai mata asé niki abar? No mate. Hás fuaijja óile, beci tuáñr loi saiyó na. Híba dhoóñr bái uggwá asé, tóile tui tai mati. Híba cóñço bái uggwá tale bale híbar fuañti asé niki bái to? Iya, oto tui one haro hoó zani, one hontu har fuañti asé zani. Oto tui híba dhoóñr bái loi tui tai mator. Cóñço bái loi tui tai mator. Ki re? Ibá mor dhoóñr gore cóñço buli táki de falla ya. Cóñço gore dhoóñr buli táki de falla. No, hoi faron cóñço de. Kintu ibá molla buli unseen, tui molla buli seen. Hétolla. Tui to molla close. Close or dormiyanor maze tui tai maton dorkar nai. Ó ki no re? Fuaijjar dormiyanor maze tui tai izzot gora asé niki abar? Gora no foribo ere, izzot somman dehe zoruri no. Notun zarare lof fai táile tui tai mate de. Híbar loi hoó de mari de, abar tui tai falla zaibi. Zete kaka, iye nei gori, kaka, kingi gori, ó ki no hon de? Zibá niki bonai loi háñlaiye tui tai matte. Ibá óile ငြိမ်နေသဘော naki ရိုင်းစိုင်းသဘော hon zai? ငြိမ်နေသဘော. Hobi no? Fua uggwá ye ustad loi tale bale guccá gori suar maijjé ar. baade torfona no foribó, en hona no foribó, en honi zargói diba, yián sainsi to fore naki Ingreji to fore zai? Yián sainsi to fore. Zagi ne? Okay. En óile, ကျွန်တော် adde ငါ hóde dini nezat. ပြောသူ nezat dini ummá je ekkán to bode hawa dore. Clear ne? Okay, dawe.